Oritie Rais Mutare Daktari William Ruto kwethia Mithika Linturi minista wa urimi. Nkuruki atongeria baba ni boritie Ruto kuririkana wirane buria ekire antu ba Igembe ati akabanenkera giti kia ambassador kenda kumba kubagurira, kwithirwa akigarura mathina ja miraa. Dennis Mugendi katutaririe. MCA wa Kanuni Josephat Mugambi na uria arari wa Kiegoi Antubochiu Kimathi Thibua, bariathira ati Mithika Linturi arari kaborio ya inya ya William Samoei Ruto guntu kunthe, antu aratigire na kumuceria kura inyingi cia urais kauntine iji ya Meru, na muthiene aewa guti na ngoga, nabo barimwira ari rais nacokie guoko amwe giti kia uminista. Kuhusu Linturi, ningesema kwamba Linturi hakuwa amejipanga kuja kuomba kiti ya gavana. Linturi kiti yake ya senator ilikuwa wazi, na angeomba, angekuwa na upinzani mkubwa. Lakini wakati waliona hakuna candidate wa UDA ndani Meru kwa kiti ya gavana, walimshawishi Mithika Linturi akuje aombe kiti ya gavana, na yeye akaitikia, akakuja akaomba, hata kama alikuja akiwa amechelewa kidogo, unaona Wameru walimpigia kura mingi. So sisi tunasema Kawira Mwangaza ndiye ameshinda kiti ya gavana wa Meru, aendelee. Lakini Ruto na yeye kwa sababu amekuwa rais wa tano wa Kenya, na yeye atukumbuke sisi ambayo watu walikufa na yeye. Mithika Linturi alijisacrifice. Kwa sababu kama Linturi angekuja kuomba kiti ya gavana, tungekuwa hatuna candidate wa gavana Meru. Percentage ya kura ya Wameru haingekuwa vile imetoka saa hii kupigia Ruto. So hata yeye ampatie bendera, kwa sababu Wameru tumekuwa na bendera mbili, tumekuwa na bendera ya Munya, tumekuwa na bendera ya Margaret Kobia. So kwa serikali, na tumekuwa na viti mingi ya parastatal. So tunaomba bendera moja ipatiwe Linturi, hizo zingine tuko na Wameru wengi, wapatiwe viti, wapatiwe bendera ingine, kwa sababu sisi tumepiga kura ipasavyo kwa Kenya Kwanza. Na ingwitikia Ruto andira aete antu, wora Mheshimiwa Kimathi aua, irakeria ni uciujuria sana sana yontu side cia Meru. Baturira Mithika arome nawe na MP bara bario, na inya antu bongwa a Meru bonthe baroma na Ruto, mirandi imingi mono ni aromere kuu Meru, ya barabara, ya ndui, ndamu iria tweriritwe, na mantu jamaingi mono ya kuama nontu miaka 5 ithirite, President Uhuru, ka former president, atari, ateja Meru. Nontu bwa kwithira natutianirie, ekwona antu bonthe bagita ki Ruto, na ndiu ngucokeria Murungu nkatho nontu naara kuonthe gwatiiritwe, Ruto nathiurunkite kuu, guti naara ateta, na ikio tumuromba. Ura bangi bakuromba, baatwi atworerie na metho yeli nontu ituringite kura around 95%, nontu kura iria iringi ara ituringite zaidi ya 300,000, na no mwanka olerie Amiru bubwea, nontu kinya eta lethira i Mount Kenya, olerie Meru County ki kura iria baringite. Bungi ni Ruto ujurie wirani bwawe bwa kwithia mukari umwe ambassador kenda gutungatira thoko ya miraa ta uria araugaga mirorongone yawe ya gisiasa mienene iji. Iwe ibiro nkiuga twi kimongoro, ndera Gachagua nontu agwia naku onthe akiuga ambassador o miraa kana uria ukethira arongamirite miraa, arethira aumite na Meru, nikenda amenya thina cia Meru kana cia miraa. Inkwenda ubaririkania o ringi ndibere kuri Ameru baria Nairobi, Ameru ba Meru bangwa babaria Ameru na Ameru ba Nairobi bena tofauti sana. Indi we kiakua ni gutara ambassador, na atara umite na au miraene, na kwombika nontu kwina antu bathomi barimite miraa na batwire miraene, boleli bubwea, na batuconsider yontu antu ba Kanuni meibo miraa iria yaingirwa i ndamu iri o ringi, boleli umwe aume Iembe South, na kwombika aume Kanuni ward, nikenda antu betu bakaigua tu be comfortable, nontu ituringite kura na kifua, tukimenya iwe akeyotethia miraa ii twete thina uu, na iwe atethia Mumiru na Kenya yonthe. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.